Ya wayir, ya Hazir Baba, ya Goçker Baba, Varto derme. Dewa Qurçike derme. Ameyme ziyare. Warey estê. Ziyara Hazir Babay, loqmê ma, mi vake na ziyara bancime. Qom de qesey keme. Ziyara ma, ocaxê ma estê tabî. Îno ancenme nika, îtîqat me, heqa ziyara de milet de qesey keme. Dewe de qesey keme, îtîqat de qesey keme. Dewe anceme. Vero vore, voro, voro, hurdî. Vero berxo vore, voro, voro, hurdî. Vero berxo wexto ke to verê xo çar, noro, no qurbetê. Vero berxo kincanê xo vejê westorê buşî, lo nê qilî ro. Vero berxo wexto ke weskê to ra to vîrê mi qutî ke, berzê civkê panorî. Vero nêmo, nêmo, mi rê vênê. Vero berxo Varto şêto. Çitur a, rind a? Rind o, rind o, xo rê îdare kene. Namê to çik o? Namê mi Fidan Özdemir a. Çê kam vanê çê sima ra? Çê ma, çê Husên Heyder vanê. Çê Husên Heyder. Heya. Doman tornê estê? Heya. Kotî rê? Qurbet de rê, kotî rê? Le doma, ju lazekî mi Îzmîr de bî, namo mezela biray danê we, namo tey û cênya xo. Heya. Ju merdo, hîrê bî, ju merdo, nay mezela de danê we, ju, o çê ju ke na çê ma. Ya. Ya. Von ti na çêna na dewa yoksa başka dewa ra amena? Ez tepîya ana Çê Rispî ra, Çê Rispî de kî mêrde kerdo. Çê Rispî nîyo ke? Heya. Eqrebê ma vanê Çê Silê Cayîl, Çê Rispî. Ne Rispî, pîlê na dewe, Çê Rispî. Xana na de awa. Ya. Ana de pêro înî ser bî cîya. Doğru vana. Ya. Şîyêne ware sima? Heya, ma şîyêne ware. Ma bîyêne aspar şîyêne ware. Hên rind bî, hên delal bî. Şonêne govende gurde tayn şodire. Ware zaf rind bî. Nika ware terkitî şî. Wexto verên dana ra wes bî. Tabî, tabî. Anka kî mal kerdo ju cem, eve motor sonê yenê. Heya, ya, motor sonê yenê. Rozê Xizir sima se kerdêne? Ma rozê Xizir cênîme. Hona ke Xizir nîyame sima qurbana Xizir nêeştêne mereke? Hona ke Xizir ke, hona ke dirê rozê Xizir rê mendî, yê ma eştêne mereke, vatêne qurbana qelev bo. Ma qurbana Xizir kerde xurt, kerde qelew, heya. Ma her serre qurbana Xizir keyme. O pesto pîl keyme, mîyo, bizo. Çand roz rozê cênê sima? Ma wele çar rozo cênê, ponc rozo cênê, aynî. Wexto verên de îtka amêne cem girêdêne, bavay dewrês amêne? Bavay ma amêne, tabî. Amêne. Pîr amêne. Nika cem cemat çin a. Ma îqatlîme, ma îqatê ma esto. Yê ma vatêne, ma, daye, yê ma vatêne ra ma ra Heq ya vatêne. Heya, heya, ra Husên ya. Ra Husên ya, ra Heq ya, ma îqatlîme. Ama pîr çin o, ma mereq kenî wile. Pîr bêrê talibanê ozê verênî, von, talibê verên nîyê, talibê verên şî, hên ze mi basaq mendê. Ê, sima îtîqatlî. Von roz ke vecîya venga Heq denê, se vatêne sima? Sod ke ro ra. Kelo birnenê sima? Heya. Se vatêne, qesey ke. Mi dest tirkî nêzano. Nêzano ma vaze. Çitur dua kerdêne sima? Her dua kerdêne, her dua. Ya vasî sipilaya serê sodirî, ya Xizir, ya roz. Duanê serê sodirî, roz helat, qasivê her do asmênî, her çî vatê. Rizkê cirmî cîhanî bide, koseke jû de kê ma bide. He, he, wile vatê. Ya, ya. Sanê ponsemî sima zerre de çêver de çilênenê pa? Wexto verên de. Sanê yenî çilênenê pa? Nê. Çilê heya. Roza Xizir manenê pa wile. Roza Xizir. Roza Xizir piştê, roza Xizir bikir. Namê to çik o? Asmîn. Namê moa to çik o? Duygu. Pîyê to kotî, kotî pîyê to? Çayırlar. Çayır, çayır se keno, sono çayır çinay? Bilmiyorum. O vas ano se keno? Kesiyor. Vas, vas. Ano se keno? Dano malî? Bilmiyorum. Otları getirip davara mı veriyor? Bilmiyorum. Okula gidiyorsun? Evet. Türkü biliyor musun? Sesin güzel mi? Ha? Sesin güzel mi? Evet de türkü bilmiyorum. Söyle bir tane o zaman. Bilmiyorum. Arkadaşın var mı köyde? Çocuklar falan, kızlar. Namê mi Nusredîn o. Ez lajê Huseyîn o. Huseyîn lajê Mehmed Huseyîn o. Ti zana, Qurçike ra o. Namê dama Qurçik a. Namê na dewe nîyo ke? Eya, Qurçik a. Qurçike. Qurçik a namê na de. Çira vanê Qurçike? Namê na de, wexto Kerem Dede amo, ti zana, Akçar tey bîyo. Akçar Baba tey bîyo. Îta çê Mehmedê Xezê bîyo, damade. O kî zên bîyo kal, ser ser tede şa. Vata na kamcî de, vata îta Qurçik a, vata îta Qurçik a, îta Alî Qurç a, îta Gêrşe yo vata na de. Ana ortê dama de ano çepsê Evdilê Lîyesî. Uca ra Mêrav vanê. Uca ra dama de vanê. Uca ra sonra vajîne Şehîdê Hazir Babayî vanê. Ser o bînayî vireştê. Hem Evdilê hem uca ser o. Ya. Budela vanê, Şêx Dewrêş Qemer vanê. Şehîdê timî kur naw qarşê ma no. Topo giloro ke îta qarşê dewe. Ya. Ya. Vata zemanê amo na de 40 xorto xencer çep, 40 raşt de fetelîne. Îta Alî Qurç a vat, îta rind a vat na de. Vato tey rizqê şenik o, fayqe zaf benê zaf. Evet. Heqîqet belkî dama, hurê dama, Hermenî ame, dama qe kem nêbî. 100 çê ra, 150 çê ra, nika belkî 1000 çê tever o. Doğru. Unca 100 çê zêde na de der o. Ez birayê xo rê vajîne. Aile ma dîyo, yanî resmê pîyê xo, kalkanê xo ma rê qesey kerdo. Pîlê sima kam bî? Pîlê na dewe, ileri gelenê ho, namdanê ho. Pîlê na de. Axayê ho kam bî yanî? Ez nêşko qesey bikerîne. Pîlê na de, yanî wextê ma de nê, wexto ke ma resmê ci, pîlê na de, yanî 12 xanê bî. Yanî, ya, pêro kî, yanî, derezayê jûbîn bî, eqrebê jûbîn bî, 12 xanî de Silêmanê Cayîl vatêne, ver o bîyo, yanî, na beda, ha. Aye kewto Alî bîyo, Alî Cayîl, ey kî yew nafa uca ra kalkê mi bîyo, Mehemedê Simî bîyo. To zana, Küçük Dewlete bîya. Zaf zengîn bîyo kalkê mi. Kolo zerrê xo bî kerdê her dam, ha. Xinisterek van Ali Ağa bîyo, Sıldız deniyor ki. Xiniste. Ya, Sılız, dewa Sıldız de. Xiniste ki namê kalkê mi bîyo, Erzurum de koç bîyo, namê dê Mehmet Ağa bîyo. Anka kuna ma de Mehmet Ağa vecîyo. Apo, nika sima aşîra Heyderan ê? Ma Heyderan ê. Be xo, na Kilawusuzu, ezbeta Heyderan. Ma çê Kor Hüseyin Paşayî henî vanê. Yanî ma uca de ser bîme yanî. Na Kor Hüseyin Paşa Ağrı'da, Ağrı'da. Tabi, tabi zaf xurt bîyo. Ya. Bêbexte namo kiştene ama. Ya, o amo kiştene, zayê nêzon, fakat Patnos'a da yanî vinetî yanî. İyi, doğru. Van, sonra var yine. Yanî ma Hakkari'ye de xebitîne. Sima. Şeş emela dama ra şîye. Dewa sima ra şeş emela şîye Hakkari. Ma şîne xebetîne, lazê de apê mi bî, namê dê Heqî bî. Zemanê bî muxtarên de çawit alma merd. To zana, o kî çawişê ma bî. Ma şîme xebetîyay, ma qayt ke uca pere ew kerd, vecîya, vecîya ke va ke wele no kam o, va ke tê Kor Hüseyin Paşa va, neno va. Ew ke va ke ame, va şima şikest, ma va wele, va şima eqrebê min ê. Birayê dê belediye başkanî yo. To zana. Birayê dê jû milletvekil bî Ankara'da, ha. Î hîrê mî ard ma rê sere birnay uca. Aynen. Ya. Ya, hîrê ard ma rê uca sere birnay. Yanî na dama wextê Herdemîyo de, yanî dey de zaf ewke bîya. Zaf paşa ame, axayî ame, kam amo, amo na de yanî, ha. Apo, von, qewxa sima ve kam bîye ve wexto verêne qewxa bîya, ortê aşîr de qewxa bîya von. Qewxa jû ez bîyo. Von, qewxa sima ve kamcî aşîrû bîye na ortî de? Qewxa ma ve Buto bî, Sadro bî tepya. Ma warî ser o da pêro. Ya. Qewxa kerde, warî ser o. Warî ser o ma qewxa kerde. Allah rahmet eylesin, di cênî bî merdî. Jû kî ma de ya. Mana, birey. Ma, heya, ma de, ma de, heya. Ma ya pîrike? Pîrike de bîye, nîyo? Ma de bîye. Namê daye çik? Gule. Ya. Gule kî ma de bîye. Madem gere vicdan qesî bikero, ha? Ya. Va ma de xurte bîye. Xurte bîye, ma de, va xurte dîne este ve tabii. Camêr remay cênî, ma dîre kewt mi beyne, cênî ma ra nêbişî, Heq ra razî bo. Ya, to zana. Ma da esker ro, bêrîk esker ame ma ser, ha. Hem eskerê Mûş ame, hem Erzurumî ame, ha. Ya. To zana. Wele o ware ma guret. Ware guret sima. Ya, o ware esas warê ma bî, yanî, axo ma bî. Yanî ma de zaf heqaret kerd, yanî Şazro kî ma xilamê cûn bî, ma o çêna apê mi, cêna Husên bî. Sedeqê Şîşe vate, ha? Beyva de bî. Apo, pîlê aşîra Şadûk kamcî bî, Şadîyo? Wele ez dayê nêzon, aşîra Şadîyo. De, Şadîyo dey kî vanê, temaşe vanê. Yanî Şadîyo tey xo rindê, tey xo rewcere ya. Tabii, her ca nîya. Ya. Ez sera vajîne. Ana şeytan esta, Şavêrdî esta. Nê rindê yanî. Nê Qilingo esto. Zaf ê, zaf ê. Ya, nafa ser vajîne. Ez, yanî aşîretler ra se vajîne. Apo, van na 1925 de na waxtê Şêx Seîd dîno Cibrano ve ne Xormeko qewxa dîn de çik bî? Sima hetê kam de bî o zaman? Qewxa dîno ma nêzana. Qewxa aşîra Cibran ve yê Xormeko. Cibrano Xormeşko ra bî. Ya. Îno ew kî ame Çêperî. Qerqebazar to zana. Ya. Çêperî to zana. Yanî vicdanê mi de mêrko ewk bî. Axay bî. Ya, Zeynel bîyo, Zeynelî Perî bîyo, ha. Da Zeynelî ro, Zeynel ew kerd, to zana, Zeynel to rê vajîne da piro, to zana, yanî Zeynel şehîd kewt. To zana, Çêperî de, ha. Yanî Çêperî karê de amey, îta mendî, eqrebê dîno zaf o tabî Çêperî, peyco Heyder Beg, Xalt Beg, to zana, nê Çêperî ra bîya, ha. Yanî her kes mêrko nas kerdine. Heyder Beg wexto kitab arto de kes nîşkîno, no qaymeqam, no hakim o. Kes nîşkîno qarşî Heyder Beg qesî bikerdine, ha. Heyder Beg na der zaf hes kerdine. Vatê birayê mi kerdine, vatê qurçika, ha. To zana, ewro kî qusir de memanê, ma bîme extîyar. To zana, yanî bîlmê ma, ma xo rê pîlanê xo ra eşino. Doğru. Doğru. Ma pîlanê xo ra eşino. Nî îqlabê ke ez van 100, 120 serre, 130 serre na ra ravêr bî. Vano qirimê Şêx Seîd de to etkara kî na yê hetê Alevî ra na Kirmancî ra to surgin berdî? Ne, surgin zaf berdî, feqet kes na der çê nêberd. Nêberd. Kes na der çê nêberd, hayra. Wexto ke Şêx Seîd berd Xendeqit, heta Pirdê Evrleman de. Kotî na Pirdê Evrleman, Faysal? Pirdê Evrleman nan kewta ortê ma û Vartoy Mûş der o, na Varto ra vejîya, kuna Pirdê Evrleman. Uca heqîbe keno pirê zerno. Ya. Şêx Seîd, ha. Ma ve xêr dî. Xêr bi silamet, çimû ser, şima kî xêr amê, çimû ser amê. Heq keder qom ma medo. Zamet kerdo, Heq şima ra razî bone. Ma kî wazeyme ke nîya wertê ma de şeynatîye bibone, xirebetînî bibone, mordemtînî bibone. Çiqa rind o, şayî ya, çiqa rind o. Ma kî qurçike ra yîme. Namê to çik o? Namê mi Perîxan a. Çê kay vanê, çê pîyê to ra? Çê Alê Kawî vanê. Kotî ra çê pîyê to? Ya dewe ra nîyê? Çê pîyê mi ewk ra, Xinis ra. Çê pîyê kalikê mi Başkoye ra, çê pîyê ma mi Gomê Tîyarî ra. Gomê Tîyar ra. He, Gomê Tîyar ra. Sima Xidan, aşîra Xidan, he? He, ma aşîra Xidan îme. Heya. He. Îtka ama, îtka zewejîya? He, ha, 25 serra, 60-70 serre ez zewejîyone. Bavê xo rê vajîne. Ez nika şu anda de Almanya de bîyone. Ewro 12 roc o ke ma amîme îta. Domanê mi kî amê îta. Rama Heqî merdanê şima bone. Axayê mi kî rahmetlî bîyo. Ma amîme mezela dî virazenîme. Der o, cîran o, qom o, qebîl o. Pêro ênê, xêr danîme, xêrat danîme, mezele danîme we, Heq şima û der cîrano ra razî bone. Bavê xo rê vajî, domanê mi kî pêro ênê, ê bînî kî hona meşte bîro ênê. Heq xêrê sima qewul kero. Heq şima ra kî razî bo, Heq xêrê şima kî qewul kero. Rama Heq ra merdanê şima kî bone. Van wextê verên de cênî zaf kar gure kerdêne, ma rê qesey bike. He, wele ma zaf kar kerdêne. Ma sima, pîrikê sima, so de zaf rew wiştêne ra. Wele ma kerdêne, saete didi hîrine de ma veştê ra doy şantêne, nonê palo bî, palo de ma şên amêne, cûnî bî, misir ramitêne, fasolya ramitêne, ma şêne çapa, gelverî kerdêne, bavê xo rê vajîne. Ma tey şîne mal, tey şîne selx, wisarî teze şanî mîyanî hona nêguretêne. Ma tey şîne mal, tey şîne dawarî. Birayê xo rê vaj, tey şîne gameşo ver. Çê kalkî mi zengîn bî. Çê kam bî? Çê kam vatêne? Çalikawî. Ya. Namê pîrka mi, pîrka ma kalkê mi Kewe bîya, vanê Alê Kawî. Soyismê dîno Aktepe. Ya. Bavê xo rê vajîne, ma zaf kar kerdêne. Çiqa vajî ma hondê ma kar kerdêne. Ama ma 30-40 koçike zerre de bîme. Amikê ma bî, naşikê ma bî, apê ma bî, kalkê ma bî, pîrka ma bîye, domanê wurdî zaf bî zerre de. Huzurê ma zaf bî, huzurê ma hîn rind bî. Kes kesî ra veng nêkerdê, kes kesî ra persî nêvatêne. Tede jûn de qurban bî, gorî bî. Ama ma wertê tirko de bîme, wertê kurmanco de bîme, wertê lazo de bîme. Ma ci ra rewanî bî, ma tede bîme, ma qe yolê xo şaş nêkerd, erkanê xo şaş nêkerd, ma rocê xo gurtê, ma cematê xo kerdê. Pîrê ma amêne, rayberê ma amêne, misayîbê ma amêne. Heqî ra ve şike ma rojê ma yanî xo şaş nêkerde. Pîrê sima kam bî? Pîrê ma Gomêt Evkî ra bî. Erzincan ra bî. Erzincan bî. Namê xo Qemer bî. Kuresu bî ya kî? Kureşa bî. Kureşa. He, Kureşa bî. Nika pîrî na çêyî kî Kureşan ê. Kureşan. Ê kî Erzincan ra yê. Pekî, wexto verên de çê de ke venga Heq dêne, çut venga Heq dêne? Nika cemev de kî venga Heq dêne ama değiş kerdo îtîqatê ma. Zê verên nîyo ya. Nika zê verên nîyo, verên de ke pîrê ma ke amêne dewe, eke payîz bîyamê de, şeyê çê jû de cemat bî, şeyê çê jû de cemat bî, qurbanî kerdê, milet pêro bîyêne top, pêro têleye de bî. Bavê xo rê vajîne, hetan ke bîyêne wisarî. Hetan bîyêne wisarî çiralixê pîrî dêne, pêro pîr de kewtêne ra, îta ra hetanî hewşê Dewrêş Qemer toqayt kerdêne, milet simsîya kerdêne dêne. Ama nika zê verî nîyo, ancî yanî gorê cahilanê nikayî, çimkî pîlê ma werte ra vejîyê. Ancî gorê cahilo, ancî Heq ci rê to dîno ra razî bo, ancî rind ê. Van, ti ke zewezîya, moro to birna, kamcî, kam bava ard moro birna? Eke zewezîya. Nika ke kerd. Ma, jo kurmanc bî. Ya. Jo kurmanc bî. Ya. Hoca nika. Ti waşta ya kî? Ez waşto. Çiqas qolin da? Ez serrî nîşanlî menda. Ya. Badina veyvê mi bi dawul zurne kerd. Çiqas qolin da? Qolin de tu çiqas guret çê pîyê tu? Başlık, başlık guret yanî. Başlık verinde çinî bî kî. Çinî bî, başlık verinde çinî bî. Ege ponse ponte bimence kî vatên la ponse ponte. Endî yanî zaf giran bî. Veyve çitur bî verende, vet hetê çêneke de veyve bî, çêneke guret. Hetê çêneke de bî. Ora dime, ya. E, veyve hetê çêneke de bî. Veyve. Ebe asparîye. Ardêne, misayîb bî. Araba marabî estê, ama ma aspar bî, bi asparîye şîyêne. Ardêne dormê ban de çerexnenê, sonra ardêne berdêne, saye eştêne, misayîb bî, ma ra qesey biketêne. He, tabî saye eştêne. Ya. Ma tabî saye eştêne, kilaserê ma ra bîye saye eştêne, çerez eştêne, zaf zêt binê linganê soro de çerez kerdêne top. Evet, ver hênî bî. Pekî, vono kincê veyvike senên bî, kincê tu senên bî? Kincê veyvî, ay, kincê ma bî, yanî nîya gelinlik melinlik çi mîyanîn çinî bî. Normal kincê ma bî. Kilas çarşamba de girêdêne. Temezîya çeqer û surê. Ya. Vernîye de çeqerê, peynîye de surê bî. Eştêne veyvo ser. Henîn bî. Çand ser to veyvikên kerde? Pê pêrige de menda? O zaman perige bîye. Yanî veyvike pê perige de mendenê. Vîstirê awe de, vîstirê ho de qesî nêkerdêne. Qesî nêkerdêne. Çê pêdayê yan bira amêne, amêne perîye nêne ro. Amêne waa xo dîyêne. Rojêk, di rojî uca vinetêne, şante ci terkitêne şîyêne. Çand serra dime şîya çê pîyo, to halet berd to çê pîyo? Eke şîya çê pîyo? Ma tabî xelato benîme. Ma na tabî xelato benîme, dotra kî xelato anîme. Çi berd, kebab benê, çi benê? Kebab çarnê ci benê, çi benê? Kebab van benê, çi benê, mo pîyo rê? Xelatî yan qatê pîcamo benê. Bav xo rê yan ju çakêt benê. Yan citê teliko benê, yan citê patiko benê. Çî de henên bî, yan henên çîn bî, henên bî. He, çî henên bî. Ama nika hînî nîyo, nika gelinlikê, arabanê, serra min ser ma nêşîne teber, ma vatê pîlî estê, ayb o. Saygê ma pîlo rê bîyê, ma saygısız nêkerdêne qarşî pîla. Çîta ma verê fekê ma de bî, pirnika ma de bîye, ma serê xo hejnêne, ma qesî nêkerdêne. Ama nika hînî nîyo. Nika gelinlik danê pira. Roza bîne vana son çê pîyo el öpme. Roza bîne ki vana şo. El öpme. Ju roz raver xo ra ama ti. Vana ma şonîme dest lew kenîme. Vana ju roz raver ama. Ya, doğru, ha. Ma daha nika kenêno, qanûnê nika kenêno. Doman kerdêne dewirse, binê doman de wele kerdêne ci, qum kerdêne binê dewirse domano, paşu de. Wele. Dang ra piştêne, nîyo? Ma wele, şîne kendalo ro wele ardêne, ma vetêne ro, ma kerdêne herd, ma serê dî mintêne tê, kerdê temîz, ma vatê pising misingî tede mîz mekerî, çî mekerîne, wa canê domano meşeleqîyone, ma kerdêne delmî kokan, kerdê tendire, kozî nêne ro tezek ra. Kolî kî nêbî, tezeko ra bî. Ma o kerdêne zerrê tendire, o vêşêne, bîyêne zê qurimî. Ma ardêne bîyêne serdin, ma kerdêne paço ser, ma domano nêne ser, ser o piştêne têra, vatêne kemer memerî tede bivînê, domanî daha benê rindî. Ca may di newk benê. Bavê xo rê va çîyo henên bî, ama nika key nîyo, nika pempezo kenê bine. Qirem kenê tira. Fotir erzenê ci, vano meşeleqîyone, ama çîyo henên çînî bî verinde. Çîyo verên çînî bî, he. Ma, bavê. Von, sima ki cûn vetêne, jû feqîr kame xirmaçek denê ci? Feqîr kame çi denê ci? Von, cûn ke vert, jû ke raşt ame xirmaçek denê ci, non denê ci, hev denê ci to? E, cûn ra. He. Cûn ra kalikê mi her cûnê xo ra ko de non dêne. Kalikê mi her cûnê xo ra sanga rê simer dêne. He. Doğru vano. Dêne. Mi ke persnay, pirs dêne. Mi ke persnay, na ray pirs dêne. Mal persna, he. Mi bi xo qaytê îtka, mi bi xo mi mal persnêne. Mi peşma de xurte dêne bezbirî. Çîyê perekî dêne dest, mi vatêne el emegî ya, wa helal bone ma rê, mi dêne ci. Mi bi xo mi dêne ci. Ama o bî çend serrî ke, o 32 serrî, çiko ez îta ra vecî şûne. Ne mal o ne ta, Heq to der cîran razî be. Ma ênîme cîrananê xo vênîme, wetenê xo vênenîme, ama rê bes a. Ez berdo, wero ver xo varto, şito, xunê ez berdo. Wero ver xo dilê mi meskanê, kulo derdo. Wero ver xo jina çeke destê mêrê kotî nêtê kuştê, nêtê berdo. Wero nêma, nêma, mi rê vênê. Wero bejno zirov li gotinê. Wero ber xo bejno zirov li gotinê. Wero ber xo bine ber bazarê firotinê. Çitur ya? Weşîya şima senî? Heq razî bo. Namê çêneka lak? Lajek o. Namo çik o? Roger. Roger. Mano çik o, Roger? Mane gün, gün dönümü. Gün dönümü, ha, karno, qayt, qayt, çekine karno. Roger, sekena bira, dana mı? Sima xo xebetîne, sekene way. Ma te de xebetînme. Ya. Kê şima çut kenê, çi kenê wîyê sima? Çim, mal yo, dawar, ma dawar one. Zewna doman estî? Di çênekî bîn estî. Namê dînû çik o? Jû Gizem, jû Gamze wa. Ya. Vano peki, ti na dewe ra yoksa başka dewe ra? Ez na dewe ra. Ya. Qarino, qarino. Qarino, Roger zaf qarino. He. Van vay peki, sodir rew wuştene na waxto verên de cenî zaf ezmiş bîyene na dewe de waxto verên. Zaf fena bîya. Ma, ma pîrikê ma. Tabii ama nêresme ci. Ê ma kî onca ma kî rê vezême. Saat 5 de ma dawar ya. Ya. Onca rê vezême ra. Cû karê xo bibi rê vezême ra. Bu bir, no ko bir pil, no ki basın de bugürüyor. Roger, ya. Ti ke bîya xort, Apo Alî bîya ra ho vîrî. Vay, vay. Ha. Peki to vana vay? Van to vana nê ke ma ser. Çî nêvanê, çî nêvan. Sonra selam, şu xêr amê, çimû ser amê. Eyvallah, Heq razî bo, sağ olasın. Ma xêr. Çimanê mi ser. Çutir a, rind a? Weşîya, Heq razî bo. Durumê şima rind o? Heq razî bo. Çê kam vanê tika? Tika çê Cebarî yo. Çê Cebarî. E. Namê to çik o? Namê mi Kewa, çêna Kekilê Memî Sîsî yo. Cebar rahmetî ke bî 21 serre wefat kerdo. Îşte mi domanê xo zewecnayî, çok şükür. Yanî zerrê mi rehet o, çok şükür. Xo rê ma kî vanîme wa salixê ma bibo, merden emrê Heqî ya. Ma wazenîme ke her çî rind bone, ma wazenîme her çî yanî raya ra şêro, ma wazenîme yanî her çî mutlu bone. Ma pîyê xo ra ma în se vajîme. Van, na ortê Kirmancîya ma de tayê çêy namê maye ra, namê pîrku ra yenê orte. Mesela zê Ametê Xanî veya zê çêyanê bînû, yê sima kî nîyo. Ê, ma kî, ez kî çê Memî Sîs ra one, torna Memî Sîsî one, caw xanedan ra one. Çok şükür ma rojê rojê de ma motayê şar nêbîme, ma seve seve ma her çî xo raya ra berdo. Nam pîyê mi Kekil o, maa mi Tewrat a, abê mi par wefat kerd, Mehmet Alî, Allah rahmet eylesin. Tamam, Heq şêro ci. Van na dewe de jû ke dêne pêro, ileri gelen o kam bî, kamî ardêne were, ileri gelen na dewe kam bî? Welî Efendî bî, Hes Alîsin bî, Delalî Alîsin bî, yanî ê pîrê ma kî orte ra şî her çî ma bitmiş bî. Yanî o qeda, ez hande reşto ci. Von, pîrê sima kamî, murşîdê sima kamî? Pîrê ma çê Dewrisiv ra yê. Baba Kalî pîro Dewrisiv, ya, ê kî jüvîn laj apanê jüvîn yanî. Baba Dewres Usiv Kurestanê Tozluca ra amêne, Aşkale de. Îşte ê wê, Tozluca ama, ê. Namê ke îyê? He, ê wê. Ê, namê dîna no yanî, Dewrisiv. Dewrisiv, lajê Dewres Usiv, lajê Dewrisiv yo. Nê Dewres Usiv, Dewrisiv, lajê Dewres Usiv yo. Peki, eka amêne çê, venga Heq dêne çê de, keramete vetêne? Wile qida keramete çik bî, yanî ma cemat kerdê, ma çi kerdê, ma xo rê ra Heq de berbêne. Yanî keramet belkî olabilir ki, yanî hên goş mi ser nêbê, însan çi zur bikero haşa. Însan çi dê ay qesî bikero. Van peki, to ke hewn dî mesela, hewn dî to nîyaz potêne, loqme potêne, ketey potêne? Ma potêne, ma potêne. Ma nîyaz ma şomî zîyaro ser, ma îtîqatê ma şikir esto. Îtîqatê ma hîn rind o ke, yanî cu hakî ma bi ma vîse ma de burûne, ma hîn mird mê. Çim ma mird o çok şükür. Ma sev kî mi qeda. Heq şima de yardım ek, ma koşak jû şano. Von to ke, sima ke karê kerdêne, îşê kerdêne, vatêne Bismillah, ya Xizir, ya Heq, hên kar kerdêne. Her zaman, her zaman ma Bismillah, ya Xizir, her zaman qelbê ma der o, her zaman ma vanîme. Vanîme ya Xizir, ya Xizir, îş heval uğraş bê, ma koşak jû şano. Mesela torna to ke bîye, na ke gix kerd, loqme potêne, na ya ke kuta ra lingu, na ya ke ma potêne, ma dêne, ma loqme pote dêne, nano derwîşê mi rahatsız bî. Berde emeliyat kerd, ci rê roje gurte, ci rê qurbaney kerde, ma çok şükür. Bîyo rind. Ta cawî kî van na domanî vatêne kewrayê filan zîyaro, kewrayê filanê hewsî yo. He, ma vajîme ma Dewrêş Qemer, tu pêxember destû pê de nîşena ro, yanî hênî. No kî çê ew kî ti vaj, erê kamî o goze? Bingol, Bingol. Muxtar esto ya. Ya. Pêxember destû ya ma ê ra vato. Layik rahatsız bî, ma berd emeliyat kerd, îşte uşka sunet kerd İzmir de, Erzurum de. Uca çok şükür rind o lajek, çok şükür, he. Awe verdêne adir ser ya kî wele ra mintêne te adir adir? Kal ma adirê xo verde ser kerdêne. Soba ma pirrê adir bîye, ma ta tezekê xo nêne ser û pîyê xo ra vajî hîn vinet hatan şodir. Şodir vejî şewaq ma soba xo kerdêne ci vejînê teber. Zaf rind, ma zaf mutlu bî ma. Vatin, van sandrana o eke moxriba amede ora dima o tever nêştêne. Vatin hard mûr, mûr bîyo vatin. Qida ma, yanî çûyane ez duşmîş nêbînî. Yanî ma tevkelî bawa kelî mi çûyane duşmîş nêbînî qida. Xizir însan doğru qesey bikero. Henî ne xebera tuya doğrudur. Doğru mi qida birayê xo, he. To vana peki nê ke ma sêr kenê? der cîranê, qom rê, domananê xo rê, tornanê xo rê to vana? Ne. Xizir vayê konîya ro şima ser de, Xizir tey heval bo, têde kayê qurbete der ê, Xizir tey heval bone. Ama mi ra hes nêkenê, tam ra telefon ke ci ra miradîyone. Xizir va ci ra ez, laj xo nêno xo ra. Ama çimê mi jû kelîma dîne der a, goşê mi jû kelîma, mi ra ke mi vajo da merheba, mi rê bes o. Ez zaf îne rê berben, zaf îne duaçîyone. Xizir yardımcı şima dedim, ê dîne bo. Seke qeda. Heq razî bo. Çênek, namê to çik o? Namê to çik o? Azra. Namê maa to çik o? Gozel. Gozel anne. Namê na pîrike çik o? Kevin anne. Pîyê to şîyo kotî? Pîyê mi. Şîyo merge. Şîyo merge. Merge nîyo ke. Merge se keno? Vaş onceno. Vaş onceno. Vaş se keno? Ken lode. Lode. Loda se kenê? Loda danê malî. Danê bizu, danê mango, ênîyo ke? He, kenê loda danê mango. Mi qedayê cigera to. Namê birayê to çik o? Hünkar. Awa, tuya ke pîyo, tu namê da çik o? Hala tabi Öykünaz. Öykünaz. Öykünaz, namê to çik o? Qesey bikere ma. Öykünaz. Hala bimane, hata ju, di, hîrê, çar tene bimane. Ju, di, hîrê, çar, ponc. Söyle, söyle. Öyle kamcî roza? Disemo, sesemo? Vaze, kamcî roza estê? Vaze. Dişemo. Dişemo nîyo ke? Dişemo. Peki roza ponsemî sima çilî nanê pa zerre de? Nê, nê, qida wile. Ma şo zerre se belki olabilir. Roza Xizirî mi însan doğru qesî bikero. Peki doman na do zanê ma zanê? Vaj zanê, erê. Qesey bike, ser meke. Ser meke, qida vaj qesey ke. Çira nêzanê? Türkçe qesey kenê, yok. Oo, namê to çik o, ti qesey bike. Ha, wile qesey nêkeno. Ti qesey bike, nata bê, nata bê, nata bê, nata bê, Öykünaz, nata bê. Sona mekteb, sona mekteb? Ya. Kot sona mekteb? Dewe de şînî. Dewe de şînî. Ya, saro berz ke ya. Saro berz ke, mekî qa. Saro çewt be, qayt na bor ke. Tabii. Direk. Kaç am? Ya, qayt na direk. Qayt amca ki. Vano, çand mangê sima estê? Malê sima esto? Mangê mi çin o, manga mi. Ti zanena mal bidesê, mîyo, bizo bidesê? Şona, xo rê şona bero, hon nêzana. Nê, nê, nê. Qet wa, ti çindek zana ma qesey kena. Ya, Xudaya can day bijî. Ma tu ra has keme, zano qesey bike tabî. Ya, amcan vano qesey bike ma rê. Zana ma ra kilame vana, to kilame zana. Were melem melem vano. Ma xêr. Xêr be selamet, abi şima xêr amey. Namê to yo xêr çik o? Namê mi Gozel a, kimlik de Güzel vanê. Ya. Çi kar kena? Çi geçim o, çi kenî? Wile mal de uğraşmış beme, şome ware anka, ebe motor şonme ênme. Uzka mal dosenê, sit cêna anî tika nîyo? Ya, cêna anme çê. Ora me se kena sit? Şit şanenme makîne, hem keyme peynir, hem toraq top keyme. Xavek, kem top keme ron. Ware de şuanê sima esto ya kî, yanî şuanê do esto ya kî her kes sono malo? Nê, şuanê estê, her bêl ayrî. Çitur ayrî yo bele? Ma mesela ayrî yo, yanî aynî dew ê ama na dewe ra ayrî ayrî bêla estê. Ya. Mesela na taxa ma ayrî, wertê de ayrî yo, berejî ayrî. Her şuanê ayrî yanî, şeş hewt bêl estê. Ya. Hewt heşt yanî. Çi ramine to, bosan mosan ramit? Ez, hen ramito, visrîya mi ramito, wile huner visrîya min o, ê mi nîyo. Ya. Ma sima kî wenê, domanî kî wenê, pîya wenê. Wile xêrê daw. Peki, wes war be. Heq razî bo. Tene, tira huzur sen keno. Wile o teyru resuz abi. Ya. Cemedîyo herhalde. Ya, pirka, axmiş bena, cemedîyo. Peki, Heq razî bo, Xizir qom ma ra warî vecîyo. Ya Xizir to esta. Ya Duzgin. Ya Duzgin. Ti ma de heval hogir bê vaje. Vace. Vace bide. Ma nika na heqa na keme de qesey keme, lê ma de Tayfun bira esto, Tayfunan. O maza zer der o, Heq razî bo. Çê de manme, ma de nîya yeno. Zê koçekî, zê rayverê ma wo. Ma ve xêr bira. Xêr selamet abi. Xêr ama. Ya. Çitur, rind a? Rind abi, tu sena? Heq razî bo. Heq razî bo. Na kemere se kenê? Ci ra vatin ding waxtî ma de, waxtî vêrdî yanî. Ma de derken waxtî vêrdî vatin, kalkî ma yin vatine. Nê de cew kuyenê. Bulgur kuyenê. Ebe texta, dara kuyenê. Ez în zana, în vînito yanî mi. Doğru, na her dewe de asto, jü kî na ük astê, kemerê qiskek. He, distara, he, distara. Her distara kî her dewe de bîye. Doğru ya, doğru ya. Zerdêne de kî bulgur arê kerdinê. Ardin berdinê, ev dest arê kerdinê. Dew zaf rindek a. Dew zaf rindek a. Dorîya Qurçik est teze ama. Ya. Dew Merka zaf rindek a. Ya. Yaşantîyê xo rindek o, cayê xo rindek o. Koyê Vorînî, koyê Şerafetînî? Cêr Şerafetînî, hetê cor kî Bingöl Dağları. Koyê Bingolî ver de zaf a, zaf rindek a. Hatan Karlova nîyar. Doğru yanî. Kulî awa, hetê sêr kulî awa, hetê cêr honde aw çin a ama doğası güzel yanî, doğa xo zaf rindek. Pêro miletê ma. He, pêro miletê ma. Weşîye de bimanê. Şima çima ser amê, sağ ol abi. Ma xêr. Merhaba, şima ser amê. Namê tu xêr çik o? Veysel. Na dewe ra wa? Na dewe ra. Ya, çi kar kena, çi îş kena, teqawutê to esto çin o? Ez İzmir ra amo, gurbetçî yo. Ya. Mi bon viraşta. Rind kerdo. Ha, dewa xo nişon ro. Ya. Emeklî yo. Ya. Telekom ra emeklî yo. Telekom ra nîyo ke? He. Tabî, xortanê to, gencana to na dewe de verde ra tabî. Tabî, tabî, na dewe de. Çitur ma ra qesey bike, gencana to na dewe de. Waxtê vore varenê. Yanî ma rê qesey bike. Vore, vore o çax zaf varenê, nika nêvarena, nika çin a. Şilîye bile nêvarena. Nika şilîye nêvarena bile. Eke nîya bo vaş, ne awe esta, ne kî ekîn estê. Nika bira to ra von ke ti ke na îtka ra fetelîya, na îtka ra fetelîya. To a reçî pî û kalikê to, maa to, pîrika to, yenê ra to vîrî, vêsî. Kulênê, kulênê çimanê ver, kulênê çimanê ver. Kotî fetelîya vara maa mi îtka fetelîya, pîyê mi îtka fetelîya. Doğru. Reşanê dîno qayt keme nêvîneme. Yanî doğru. İzmir rind o, welat rind o? Wele welat rind o. Welat rind o. Welat awa xo rind a, hewa xo rind a. Şon ko ra cêron, zîyaret rind ê. Miletê ma rind o, sevgî, saygî. Heq kulîyan razî bo. Heq qomê ma ra, Heq von qomê ma ra razî bo. Heq peyxamber ci ra razî bo, doğru. Peki. Wes war be. Sağ olasın, çimanê mi ser ama, Heq razî bo, sağ ol. Vay, namê tu xêr? Namê mi Fadime. Ti na dewe ra yoksa başka? Na dewe ra o. Ya. Namê pîrika, çê kam a, çê? Ez çê Sim ra o. Ya. Namê pîyê mi Esen o. Namê maa mi kî Şemşê bîye. Maa mi, pîyê mi merdê. Çî heqê o? Ya. Çî heqê o? Ya. Ma îta rê, mêrdê mi emeklî yo. Ma îta xo rê dewe de ma usar ême, payîz bî serd ma şome. Ya. Şikir durumê ma rind o, ma îdare keme. Dewe weş a, memleket weş o. Kederê çin a, miletê ma, qomê ma weş o. Heqsî û sitarê serê qomê ma bo, qurbetçî bo, kulîne pîya bo. Ê ma kî jû etek de. Şikir ma rind me, weş û war me. To bostan ramitî? Ma bostan ramit, esmer rind nêbîyo. Şilîye çin a, her ca qayt kerd. Şilîye çin a. Na şilîye çin a, ma bostan ramit ama zerr ser rind nîyo. Esmer şilîye çin a. Vaş çin î, şilîye çin a. Weko bîn kederê çin a. Ya. Roz ke vezîya venga Heq danî? Wele ma dua keme. Dormê gerçekê dîya ma, anîya no hete ra zîyar hento hete. Ma şor vezeme ra henta şa, ma kulîne rê dua keme, qurbetçî rê, genco rê, ralo rê, Heq sî û sitarê serê kulîne pîya bo. Ê domananê ma kî jû etek de, kulîne pîya bo. Kederê mîyaro vêrna qurbetçî yo. Xizirê serê kelek gêmî na nêşek, na pîslîgek def kero, vejo bero. Şikir ma rind me, kederê çin a. Şima weş û war bê. Heq kederê qomê ma medo. Heq kederê miletê ma medo. Xizir wayîr vejîyo. Miletê ma kî jumîn rê Xizir bo, wayîr vejîyê, seyanê ho rê, televanê ho rê, yetîmanê ho rê. Ya, hela hela. Wele hîn bo. Xizir her zaman wayîr vejîyo, her zaman. Her zaman pê serê feqîr û fiqarûn, nêweşo de bo, genco de bo. Lê lê aşmî veja, aşmîya zerde wa. Lê lê şanquşê ma rê xo da kovika destê merde. Heqo tena miradê haziro bikero, asparê gola serde. Hay. Lale cay Hazir Babay persena pey dewşo. Lele verde pers kena de cenîyo. Lê kam ke werdo şivaê xo dîyo. Hazir Baba persena rê verde. Lêlê sîya qewa xo vîyaro, ma ser de. Xwezil me a roje têna na çêver de, ez suzmîş beno gover de. Hay. Lêlê dayê, wez dayê, ez nêweş o, ez nêweş o. Lêlê çiqa nêweş o, daralo. Çeçîno mi bijêro bero tuxtoro, halê mi bizano. Qay. Bao ez Qurçike ra o, torê Memî Sîsî yo, namê pîyê mi Kekil o, namê kalkê mi Mem o, namê pîyê Mem Sîs o. Dewa ma, ma verde ma apê xo ma pêsera bîme, bilgê ma zaf rind bî. Ê tabî ke ma resme ci, ma ayırmış bîme. Allah çok şükür onca îdara ma rind a. Dewa ma deyê de rind a, misafirpervanîya. Dewa ma, yano ezelden beri kes paynê na dewa ma bile Hermenî ame paynê na de nêna. Na dewa ma zaf değerli ya. Jünde zaf yano, jünde doğru ya, dürüst a. Çê bibo pişta jün cênê. Birayê xo rê vajî, me nika Rus bêro yê ve dewa ma nêşkîno, dewa ma çê dormê dewa ma pêro zîyar ê. Şehîdê Tumê Kur o, Dewrêş Qemer o, Hazir Baba o, La Mazêna Mêrav o, şehîdê Çal o, dormê ma pêro şehîd ê. 66 deprem bî, dewa ma de qe xêçe nîyamê war. Namê mi Zurîya. Sima yenê îtka, malî îtka doşenê? Ya, ma mal îta doşême. Pekî, na ra dime siz se kenê? Na ra dime ma mal xo doşême, keme kupo, cême şome, o çê de erzeme makîne, roja bîne keme toraq, pojeme, keme de. Ya, zaf zor o. Ma zor bo, zor. Karê ma îndî o. Traktor ra yenê yoksa asor ra yenê? Ez ayta ware de holke der çi tam holk warê ma. Ton, ya, ya, ton ama holke. Ya. Ma, ka bena ware nas. Ya, ya, anka sitê xo cêm şom ware. Peki, to rê quwet bo. Heq razî bo. To rê qewet. Namê to çik o? Namê mi Sevgulî. Buzda zaf sit esto, zaf çin o. Wile ma doşême çin o ama axirî doşême. Weşîye ez mesela. Weşîya, wile weşîya, çî çin o. Tey qurulxîya, vartiş nêvara. Ya. Zobîna durumê ma rind o, çî çin o ware de. Germ o. Na wana vindeta, nêsena bimbareke. Na wana vindeta, nêsena bimbareke. A nêşona. Ya, namê na çik a? Namê da zon? Kole. Ya, biza kole nîyo ki? Biza kole ya. Ya. Wero wez derkete bileciyo. Wero berxo wez derkete bileciyo. Wero berxo çira mala bavê mi xeznî da. Wero berxo bavê mi nexweşî navnî vîna. Wero berxo wez destê bavê xwe bigrim herim derî dayê xesterxanî. Wero nêmo, nêmo, mi rê venî. Wero we çiçek nênê, em narim çolê. Dayê rê bê we çiçek nênê, em narim çolê. Dayê rê bê wes quleng nênê, em narim devê golê. Dayê wes destê bavê berxê xwe birim herim derî ma pûsxanê. Dayê rê bê, rê bê, wezo. Zaf wes war be, lewê mi to dest a. Çimanê mi ser, şima çimanê. Heq kederê sima medo, Heq kederê malê sima medo, Heq kederê domana sima medo. Çimanê mi ser amê, Heq razî bo, teşekkür ken. Heq qomê ma ra razî bo, Heq kederê qomê ma medo. Amîn, amîn. Çitur a, rind a? Bereketli bo malê sima. Heq razî bo, teşekkür ken. Namê to çik o? Namê mi Zerda. Ya. Sandik dosenê na malê sima? Nê, nê, ma sandik nêdosenîme. Roz 24 saat jû raye dosenê? Jû ra dosenîme, ya. Ya. Peki, îtka mal, sima malo nas kenê, mîyano nas kenê? He, ma bax kerdê, dax kerdê, hem dax kenê, hem bax kenê. Ya. Her kes mîyano doseno? Her kes nas keno, ew kî dîne kifş o. To qey xeta nêbena mîyanê, nêdosenê? Ma qey nêben, nê, cînî nêdosenê, her kes malê xo nas keno. Ya, doman tornî estê? Estê, ponc ses tornî estê. Ya, morokano ver ser la. Ver ser ke morok, moroko. Ha. Ana moroko, ha. Oraya. Ya. Vano ora dime se kenê, sit dosenê? Ma sit dosenîme, benîme sanenîme makîne, kenîme mast, kenîme pendîre, kenîme toraqe. Sima sandrane se kenê nika? Sande nêdosenîme, wexto ke sandrane ware se kenê? Çutir hêra? Wele ma de de, mi sonîme de. De, sonê dewe nîyo ke? Ta ana cînke ware der a. Çik ra sonê dewe, traktor ra ke astor ra? Bi astorî kî sonê, bi traktorî kî sonê. Ya. Ha. Peki, quwete bo to ra. Heq razî bo te. Merhaba. Ma xêr dî. Xêr bi selamet, şima xêr amê. Namê to qij çik o? Namê Senem a. Senem, waye domanî estê, çênî estê? Ya, hîrê çênî mi estê. Ti ware de manena? Ya, ez ware der o, an war çale der o. Ana ware, domanê ke cêr yê to bî? Namê cukêk Baran bî? Ê lay domanê mi nêbî, hîrê çênî mi estê. Yok, ê yê cîran, ê yê cîranê sima yê? Ya, ê cîranê. Cukêk warway bî. Ya. Ma qedaya to cinso mi rê non bîya, vêsan o, mi rê non bîya. Her bî sono no ano ma. Bêrê ma şimî non burîme, non hazir o. Ya. Ya, non kerd hazir, dorê şenîme ser, yemek esto. Çi pot to? Wele taze fasulye pilav. Ya, qayt kay kenî ya. Tamam, taze fasulye pilav kerd. Yê, çêneka kamcî dewa? Ez Qurçike ra wo. Qurçike ra wo. Ya, Qurçike ra wo. Ya. Çêna Seyd Alî yo. Çêna Seyd Alî. Ya, xanima Buranî yo, veyvê Rizayê Memdelî yo. Ya. Öyle. Vengê to rind o. Cî ma ra wes. Wele ez niza. Xizir bo ke ez niza. Sima îtka to wextê verê amêne ware, sima îtka govende antêne, kilam vatêne. Tabii canım, o verde 30 serr na ra vîr de Bilgane amêne. O waxt şandane bîyêne, milet şîyêne bere malê xo ditêne, dewar mawar kê kerdêne, hewenêne. Nafa govende girêdêne milet Bilgane, govende kilamî vatêne, govende kay kerdêne. Pîya nonê xo, çaya xo. Roza sima çitur vêrnena ware de? Kes çin o, sima hîrê çê? Ya ma hîrê çê, wilo hata enka sıkılmış nêbîme, ewro 24, 25 rojî ma ameyme. Şodir îşte saete 8 de, 8 nêm de urzeyme ra. Ondan sonra adir keyme we, çay nayme ser, toraq pojenme. Eyme bere, yemek keyme hazir. Do sanenê? Do şaneyme, şit şaneyme makîne, peroj kişme. Ayn. Hîn derbaz ben. Rind o yanî, sıkılmış nêbîme. Wes war be. Heq kederê sima medo, rind ke na îtka na kowan de mal kenê weyî, emê yo rizqê xo îtka ra vezenê sima. He? Van emê yo rizqê xo sima îtka ra vezenê. Tabii, tabii, ma emegê xo yanî her çî îta ra, ron, toraq, her çî. Xevetînme. Heq razî bo. Şima ser. Kupê şitî. Çik o? Kupê şitî. Ya. Nika sito ke to dit kena na nîno? Ya, kem nî kupî. Ya. Bêm dewe. Ev ostor şoma. Ya, astor ra sona. Ya, ya, bêm ev ostor şoma. Ya. Cêro nîsena astor yena? Ya, cêro nîsena astor, corde mal xo doşemî, kemî kup, erzemî, kemî gal, erzemî ostor ser şomî. Zaf rind kena. Namê to xêr çik o? Namê Dilşa Turan. Dilşa? Dilşa Turan. De, ti kamcî dewe ra, esas çêna kamcî dewe? Ez Qurçike ra. Ya. Çêna Qurçika. Ya, çêneka Qurçiko. Ya. Hem veyva Qurçika hem çêneka Qurçiko. Ya. Wexto verên zaf amêne ware, nîyo ke? Ya, ya, ma amêne şîyêne warê Sîsî, amêne nî warê Çale nên ro, warê Merge nên ro. Ya. Nika nênê, nika ev motor ênî, teba asparî ênî. Ya. Ya. Hînî kot ra, hînî awa kot ra? Ya abi, hînî ta şînî, na awa cod warê Sîrayna. Ya. Înî estî cêrî, ta şînî. Ya, corî ke estî, ta şîna înî. Mi perznê tayne, hona tayne nêperznê. La abi, teyne perzo, teyne nêperzona. Ya. Wes war be. Heq razî bo. Ma xêr. Xêr selamet, xêr ama. Qayt, qayt. Çitur a, rind a? Wena sal sen abi. Heq razî bo, namê to çik o? Namê mi Yeter Turan. Aha. Veng, doman çitur ê, geçimo çitur kenê, ma rê qesey bike. Wele geçim ma mal o, dawar o. Ya. Mal dawar geçim keyme. A, beno çê ware, ême ware, mal doşeyme. Ju aşme ware de maneyme. Ya. Eke aşme bî tamam, na şon binî de, qas aşme guca doşey, mal beno ju cem nara. A, beno payîz veş verdanî. Esmer, şilîye nêvara ko. Wele esme qurulixîya, esme weşî çîna, esme mal, yanî ne awa, ne mal kulî zerk vet, esme nêşî zaf abî. Qe ma ser nîya nîde, yanî esme zaf çetin derbaz bî. Çi pozenê nika? Wele ayta ma de, şoyme de îme ma. Bol ke îta nîya. Ayta nîya ama solsena ma her hefte, her hefte mi îta xo çayê xo namî ser, nonê xo, çayê xo ma îta weyme. Sima cênî yenê têlewe? Ya cînî ma, yanî belkî îme. Belkî îme, ya. Ya belkî îme. Hawt tey cînî îme lê jû. Hefte de rey nê? Hefte rey, her pazar günü îme. Çayê xo namî ser, sifrê xo kemî raşt, nonê xo wê, mal xo doşem şoyme. Çi qesî kenê sima? Wele lex keyme. Xo lex qal, qal miletî ver kenê, lex kenê. Qalê pîrkano kenê, qalê Ya, ya. Ya wele hîna bî. Peki, wes war be. Ya wayir ya Ziyar Avdelî, ya Sey Qemerî vazme. Ma Gimgim derme, dewa Qurçike derme, dewa Qurçike, Varto ra 18 kîlometre dûrî ya. Qomê ma, miletê ma, aşîra Heyderû na dewe de pêro nîsenê ro. Miletê ma, zano ore, îtîqatê ore zaf wayir vejînê. Ser o ko esto, ziyarê estê, diyarê estê. Ma ameyme ma va miletê ma rê qesey bikeme. Zano rindek qesey kenê, îtîqatlî sarê na dewe, zaf dewa de girsa, aye kî vazîme. Ma na dewe ante, weşîye de bimanê, haştîye de bimanê, ma va na dewanê îtka wazeme, hetê Xinis, hetê Karerî, hetê Sukacixî. Ma va ke besekerd tene bancime. Îtka ra na verê ziyarê diyarû ra, na sandir pêrune rê sima rê selam, hurmet o rusnon, nêyê ke diaspora der ê, pêrune wes war bê. Kamera de Murat bira esto, ey kî razî bo. Tayfun bira, Tayfun Han, o kî ma de ore ame, koçekên kerde. Ey rê kî zaf selam, hurmet olsun. Weşîye de bimanê, haştîye de bimanê.